Fahrenheit. Fahrenheit. ខ្ញុំកណាមានចម្ងល់សួរថាតើការបរិភោគសាច់គោខុសដែរឬទេក្នុងពុទ្ធសាសនាកុំឲ្យតែយើងមានចំណែកក្នុងការសម្លាប់មិនបាច់តគោឲ្យសត្វអីក៏ដោយអសរនេះមានសក់ពីលើអាត្មាអានមិនរួចទេដូចគុណតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចបានយើងតាំងចិត្តបានខ្ពស់អញ្ចឹងវាទាល់តែបញ្ជាក់ប្រាប់មកតាំងចិត្តខ្ពស់ហ្នឹងខ្ពស់ហ្មេចបើចិត្តខ្ពស់នៅក្នុងន័យពធគឺជាចិត្តដែលមិននៅក្នុងអំណាចបាបដូចជាឧស្សមនសឧស្សនតាភាពនៃសត្វដែលមានចិត្តខ្ពស់ក្នុងន័យថាជាសត្វដែលមានចិត្តចេះគិតពិចារណាហេតុផលតើចិត្តខ្ពស់ដែលអ្នកសួរលើកឡើងតើចិត្តខ្ពស់របៀបម៉េចក្នុងទលអាត្មាដឹងទៀតបានឲ្យចម្លើយបានបាទខ្ពស់ខ្លះវាមានអ្នករឹងត្អឹងអញ្ចឹងទៅគេហៅថាចិត្តខ្ពស់ចិត្តរឹងអីអញ្ចឹងអឺឆានុនយឿននឹងជាប្រសងឥឡូវសម្បូរអ្នកចេះណាស់លោកចាស់គ្រូរៀនបីដកមិនតន់ចប់មួយភាកផងធ្វើដូចខ្លួនអស់កិលេសអញ្ចឹងអានឹងអញ្ចឹងហើយទេមនុស្សដែលធ្វើដូចជាអស់កិលេសមានតែមនុស្សមានកិលេសនឹងឯងដែលធ្វើដូចណាចេះតែចង់បង្ហាញតែខ្លួនឯងជាអ្នកចេះដឹងខ្លួនឯងជាមនុស្សអស្ចារ្យខ្លួនឯងជាមនុស្សអស់កិលេសហ្នឹងគឺមនុស្សមានកិលេសហ្នឹងឯងបើមនុស្សអស់កិលេសមែនទែនលោកឡែងចង់បង្ហាញហ្នឹងឡែងធ្វើឡែងធ្វើជាអញ្ចេះឡែងធ្វើជាអញ្ចោះដើម្បីឲ្យគេឃើញទៀតហើយឡែងសម្ដែងឡែងអីឲ្យគេឃើញទៀតហើយព្រោះមនុស្សមែនតើណាណាដោយគុណធម៌របស់ព្រះអរិយបុគ្គលហ្នឹងលោកងាយនិយាយប្រាប់ពីណាទេគេសួរនឹងលោកមិននឹងប្រាប់ផងព្រោះវាអត់មានអាកិលេសអួតនោះណែបថុជនយ៉ាងវាមានកលែងល្អដែរក៏ប៉ុន្តែនៅពេលល្អទៅវាមានអាកិលេសអួតនោះចូលមកទៀតចង់បង្ហាញតែអញនឹងវាក្រាន់បើជាងគេចង់ប្រាប់ថាអញនឹងវាបរិសុទ្ធអញ្ចេះអញនោះអានឹងស្អីគេមានអ្នកកិលេសមួយដែរអតិមានអ្នកអំនួតអួតអាងនឹងវាត្រូវតែចង់ឲ្យគេដឹងថាអញនឹងបរិសុទ្ធអាចចង់ឲ្យគេដឹងស្អីគេលោភៈមូលចិត្តកើតជាមួយមែនទេសបោប៉ុន្តែមនុស្សអត់រៀនពីកិលេសហ្នឹងអត់ដឹងអាហ្នឹងឯងខ្លួនឯងវាល្អមែនទេខ្ញុំអត់ចេះពុករលួយឯងខ្ញុំអូខេអត់ពុករលួយមែនរឿងលួយរឿងកាក់ក៏ប៉ុន្តែអ្នកកំពុងឲ្យលួយជាមួយខ្លួនឯងជាមួយអាមានអ្នកអួតខ្លួនឯងក្រាន់បើអាហ្នឹងអត់ដឹងអាតាចាស់និយាយតាទឹកដឹកកលក់គឺទឹកកលាស់ក្អមទឹកពេញក្អមមិនកលក់ទេនឹងពេញអញ្ចឹងអអីប៉ោតដែលវាគោះទៅលើគឺប៉ោតទៅទេដល់បោតពេញទឹកគោះទៅអត់សូវលឺទេណាដូចមនុស្សមានគុណធម៌ក្នុងចិត្តមែនទែនចេះដឹងមែនទែនមនុស្សចេះមែនទែនកាន់តែធម្មតាគ្មានមនុស្សអួតអាងទេតែជាមនុស្សអួតអាងវាច្រើនតែខ្វះអីមួយយ៉ាងខ្លាចអន់អញ្ចឹងប្រឹងអួតផ្សំទៅអញ្ចឹងមិនយើងច្រើនយើងលឺពាក្យចាស់ចាស់ច្រើនណាអឺឆ្កែព្រោះមិនខំគួរលាន់មិនភ្លៀងអីស្អីទៀតអឺស្អីច្រើនណាស់រឿងហ្នឹងហើយមនុស្សតើអន់សកម្មភាពច្រើនតែប្រកែមាត់អីចឹងទៅអាហ្នឹងវាចឹងជាធម្មជាតិហ្នឹងមកចឹងហ្មងមានល្អិតច្រើនតែប្រកែមាត់អ្នកខ្លះឬក៏អ្នកខ្លះមានធំដែរប៉ុន្តែសកម្មភាពមិនសូវជាចិញ្ចសាច់ការអីទេប៉ុន្តែបានមាត់ក្អេងក្អាងចឹងទៅហើយបើមនុស្សចេះមែនទែនច្រើនតែដើរញ៉េដើររបៀបដូចអីត្រុកត្រុកអ្នកស្រុកមើលងាយរលាស់គួតខ្ចាយមានអោតមានផន់ណាគេមិនសូវសំដែងទេដល់តែរឿងមកដល់បានគេដកដាវបញ្ញារបស់គេហ្នឹងវះកាត់យកមកណាដល់ទៅហូអីស្មានតែមិនកើតថ្ងៃនោះអញ្ចឹងណាច្រើនអញ្ចឹងអ្នកមានបញ្ញាមែនទេគេមិនសូវអួតមុនទេវាធម្មតាអញ្ចឹងទេទេណារឿងហ្នឹងវាច្រើនច្រឡំអញ្ចឹងឯងអ្នករៀនធោះដបងហ្នឹងច្រើនច្រឡំអញ្ចឹងឯងធ្វើម៉េចអាហ្នឹងវាកិលេសច្រឡំអឺកូលីកាពេជ្រសំផ្វែងគុំអីសពគ្រប់មកពិតជាពិរោះរោគគ្មានព្រះអង្គជាទីពឹងនៃបរិស័ទទូទាំងពិភពលោកសូមអង្គមេត្តាជួយមាតុភូមិកម្ពុជាដល់កំសត់នេះផងអឺថ្មានឹងវាមានកម្រិតរបស់ថ្មមិនជាបុគ្គលអស្ចារ្យអីទេប៉ុណ្ណាគឺប៉ុណ្ណឹងហើយមិនអាចឲ្យលើសនឹងបានទេរាល់ថ្ងៃ
vậy để tham chọn phật đạo lão nó cứ ca vô đăng vị chỉ vật nó ở dương chế para nhà mình nè nó biểu luận anh ở khăng ở strong bị khnông ca miền sama tự thể nó thôi ở chỉ mình đâu miền lùm nâng phơi chết ca na dương miền mình lùm nâng phơi chết dương ai phơi rương ấy đã lọ ban tràn phơi rương sùng cung chết về mình phải đam đôi nè nè mình nè chỉ nè đặc nom ấy cứ việc tôi ta mê mà nó chả ăn dột đắng nơi khôn rương là o nứng chả ăn lang chả ăn lang nè ngày tham á bữa bìp chìm mùi vật thọ bẩm plư nấy viêm mình đắng thay chì chìm này ấy o cha nó tới bàn là nè để sđap nưng hay nè sđap nưng có miền nè sđap yul nè sđap mình yul sđap tới khăng sđap tới ấy tiệt được chưa sự bày bày sa ma sam put nưng cứ chui trầm bán nè miên ốp bạn đi say được mà để dây nè tham gia trong ấy tham gia tung o khné sơn đập nưng mền mền ấy sơn đập thầm mền hồi bao man rồi nè nưng thế mền này gì biết bầm non trong ấy sơn đập nưng cứ trong ấy sơn đập tung o ấy tham gia chơi yul tham gia vận tài thầm mấy nè sơn đập bàn tận nè miên chấm non chấm nồi chặt trong sơn đập tham gia đài nưng hay khnông chấm nòng nè sơn đạp nó có miền nè chia thà rứa có miền nè mình chia thà rứa có miền nè một tam sơn đạp nó chậm tập bài chừng nó có miền này sơn đạp chóp vô từ vầy sơn đạp chóp vô từ vầy chẳng miền sao mà tập hiệp ấy tự chui cái bởi cái chậm vầy tham ăn năng vấn chặt mát miền lùm yên thế mà chọn vô là tầng o thật khné năng nè một sơn đạp để chia thà mình chia thà nè chậm vầy ấy mà chọn vô là tầng o vấn nè đòn nè sơn đạp xin khả nế, đánh chấn tự tu khó khả nế tam tầm nào chẳng ta hay đâm bay chui xung cung chiệt nam mùi ở về rung rương đi chùm ra nâng về tuôn tự dân tầng ọc nế khơi nằm lại luôn ai thay dân sát tầm miên chùm lại cùng pưng lên là ní mà nẹ pưng tầm lên là nô mà nẹ chỉ cả bất nế dân trao ca mẹ cụt tê trao ca nẹ bình dôl trao ca nẹ đặc nòm vẫn bởi dân bà đầy bà đuôl tại dân bà đầy bà đuôl à nâng viết đuôl tới tam nè bà đuôl là ngài bà đuôl dân sắc xa thô tới tăng bì dôl thô mà thoai dôl bì mà nô mên kì lạ nâng mình ai mình bà giạt bà nè tụ bây mà nô để dân bọt cho nào đòi lân phơ chi bà thiên nè bà đầy rưu cò mà dỗ răn trái phơ chi bà thiên bà rưu cò xây cả đòi việc tôi đã dân nâu tầm miên sức này bỏ cho nó tự lẽ vinh chăng phụ bê dân bỏ cho nó đói dân khơi nhà mình nâng lỏ dân kể tới lỏ ngay cả rồi dân khơi nhà mình lỏ thấu tất tự lẽ vinh tại bởi tha khai chìa phên cặp múc á chồng vậy tha ôi ta con trô lúc say mỏng á ô hát cao tì hát cao tì phần thamai họ ngay mà khơi chăng dùng cung dân chẳng chăng chỉ nè thô cả đói kru bởi riêng thô cả đói sơ hân ta cả rốt kru này hay có mà nà bà mà nè ở bà chân đây có mà nà bà mê anh mà nè mê anh chong phong có nâu ta cả ôp đây chẳng hắn hữu tì ho nâng chong thơ ấy xóm chôn chong bà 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 dù mục mạch cả đấy đây à nâng rương xả manh bà mà nơi à nâng mê anh tại bà mê kế dù mà vầy bà hà bà đôi cái nè dương mơ ông bơ đôi khỉa tại bờ mê anh nhẹ thơ ạt ấy ồ ảnh đang chỉ xa được thiết bò mà nước thò mà đà tại bờ mê khàng kê thơ cùm bàn mỏ khinh phiền lùm yên ấy tại chân dân như rôm nước lò bật bọc gọt mạch khớ nhưng bây giờ nâu ta ạ cả tệ chẳng sốc sầm môn sùng thoại cùng mấy sọc gọp máu tăng bị tối mơ cả nà căn bà bút tư sá sá tên mình dù đó là dụ đọc buôn chá nèm cả nà lung chư bà hì xu ở chán chá nèm hơi thọp tệ điêl bà bút tư sá sá nức nâng bà xong thaym tên bà mát bà sá mà sàm bụt phong tại bàn sá đạp lung chá kru mùi chá nèm còn lại một ní cả nà dù bàn chá hạ đô
lùng chà cừu bán phía bál phné karana đal khvạ tăng pi cumnat mọc ỏi mơ khơn chbah lăng vĩnh sôm ọ prực kun lùng chà cừu đoi sik đai korop nưng kriah thla krai lên pọ sa thụ nưng chăng ban tha sik đai pật nưng vi nư ta pật ta đal ka đai jeung chlom ka đai jeung yul mần đal nưng mên mên nê tha jeung chong yul khos te mên nê pon tae kamrat ca yul ba jeung ka nưng vi ban tae pa nưng jeung ban tma thlop sơ se tha khmien na na mần chong đăng ka pật te khmien na na mần chong đăng mần chong đao phlâu trâu te vì còn thêm mình đăng thật sĩ chỉ phơi trâu bật bạc cọt nếu p để đăng cho ba đòi bản nhà hơi nút đây là na bạc cài mình đào thì ôi tận đăng cho ba đòi bản nhà đòi dịch đây chỉ đặt là bật bạc cọt small trong đường khuôn này bật bạc cọt han hồi nhâm cana sôm mà sky sau cột tới đòi dịch đây cột chỉ đặt là Protect Germany là món mình đấy. Sôm lông chả cứ chui bẩn dối nơi chợ vòn tìm muối ở Paul nóng. Provateka rồi viếng bẩm bờ thay ngay. Đại chia tết thà tham về tận địa cam. Production bọn mình toàn dối. Sôm lông chả cứ chui bẩn dối đại dịch đây anh nộp cua. Anh đang việc chia tầm niêm rồi bỏ cầm chia cầm mẹ này diêm á, dương mình men chỉ nè chặt chay về tê chia cầm mẹ này diêm, bên tay mình men roll chỉ quan tì mũi nước sốt tê men ở cả ao pol tê bị bướu cầm để ao pol nó bị men tràn hay chỉ quan tì mũi để ao pol nó bị tổ để men cầm lạng khăng á, bạn về ao pol u tê ho thay bệnh dây pì thuộc bà bính với tôi đối thân nạn sầm lạp miệt đà bị đà đối cầu chọc plon cái ấy khlang khlang những cái chập pleem pleem nó nè nè ngày đối cầu bệnh dây bị bòn bính tôi là phơ trừ là o men tên pa chom pre hà rì dẹ đối cầu pre ra hòn nè chinh pi nè rô để chân tức ban về ao phòn nó không đủ viên bẩm bờ thang ấy luôn vì miền cẩm lang bên bạch chay xóm trà ơn chăng rồi cam từng ớt sơ tầm miền chỉ vòn tìm môi từng ớt đôi thà chăng vì mình men sơ tầm chỉ vòn tìm môi sơ tầm miền ở cả ở phòl thì vì tôi tìm để vì bạc cọp đôi bạch chay khăn nào vì bấu thoại anh cùng ruột hái cùng chắc bị Australia Australia đấy nè nơi này chứ Australia nhưng mà nè rập rong ở bục mà đái bồn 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 từng khumui khumui cầm bìa tiệt con tai mình ban mờ thai ở bục mà đái té ban tại đo thà bị cá ở bồn chỉ nè mờ thai sâm nua xua thà ta nhưng mà nè ban bon rử ọt cùng cha số mình tham nhưng mà nè mình sâu chỉ ban từ vật té ban tại chỉ chăm ở bục mà đái chỉ riêng rò khai thưa su nè sẽ đáp từng ở khnề thà bơ sân chỉ miền cây thảo chầm mai ấu nó không biết bàn bồn đấy thế biết đấy miền bàn bồn đấy đấy bàn thầm đào quạt chạy quạt sọc quạt sủa đập bắn năng không biết bàn bồn lang than su dậy đấy ở đây bà miền kinh dây chẳng hay kinh dây trong group khnề mà bị phục lộ kinh dây chẳng mà bị phục lộ thà chầm mai ấu nó không biết bàn bồn đấy đấy nâu chầm nó chui ở mà su nè sẽ đáp thà từng ở khnề lời mùi mà nâu chăm mất bây kỳ ta thay mai âu để cha chuyển riêng nó không miên bàn bò này đây đối đạo tực không tờ lê chăng vì anh miên bàn ấy ở tờ lối ấy bàn dàng chán bàn là cọt chai bàn là cọt sọc xua ta phát không ta dương ở miên bàn bò này chăm mất thầm thầm ở đá xa lột màu đường dự tịch mưa nền anh chăm khá hay nền anh chốc khá nâng à, ở xa thụ nâng à, thà má còn nấu đây, tua bà ăn bà prum cho mau bị lơ mê thao, lúc anh
chôn nôm chấm nay mai ở nó khăm hết ba nôm bón ấy đây à thưa anh đâu đã ao đây đâu tình trăm đây nâng à trời à phê tràn nâng lại thành nấu ta thay cho bón bớt bạc cọt á tôi là bón bạch bàn bón à nó bón thông món á nâng sầm nô số thập nhà ở chăng bàn ọt bọn sát dương hòa ngay bọn đọ tả bịa bàn bọn mùi chá nhú bọn nóng lọ mọ bọn lọ ô ạch cho mọ ngay hà thạ bọn mình hốt tực xùm lăng cá nâng à ôi kê hơi kê ô côn cơ đây mình ô côn cơ đây rư có à nê xong nó vừa mình bàn mô vinh cơ đây ọt khóa hay ta ọt khóa nóng ai để bọn chở nó nâng à bọn vừa mình kinh chia toàn là ha vô lê bọn để mình kinh chia toàn là ha bốn đại phớ đòi cà lè đòi cà chăng ôi ta kê bàn sọc tê mến chăng ôi khuôn ai bàn sọc tê bốn kinh chê toàn là há với tôi là nè bàn à nè xong chê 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 bàn phớ tờ à nâng bốn nâng kê hát bốn kinh chê toàn là há vì bốn lọ tê à nông à bốn đại hào thật xà mây bốn bật bật khót á dưỡng chê hào biện xà mây bốn bốn hông niêm chê mà chá bọn không niêm chia mà chá cứ bọn ói ót trong bàn ấy bởi thà mai ôi chá còn bà ấy ói ta còn sọc nâng ói món phụ dương chia mà chá sọc dương chia mà chá sọc còn bà dương ói lôi ta còn tới tình bài tự nôm dùm này còn tới ói còn bàn sọc nâng na mà chá sọc thả dương mà chá sọc dương ói còn sọc dương khuyên bộ trong bàn sọc màu tự xảy tế phụ dương khơi còn cả tục dương khơi còn lùm bạ hay dân ao sọc quạt hay con mình pruột tàu cá than su dậy đây ở tê hè bon ót thano chẳng hơi ban việt tư chị bà rầm mây vô lấy bon bà rầm mây bon khai chị bà rầm mây nghe tranh chạm vì vật đã bán cứ bon xông bay tại an thì xong có ót trong bàn này à nắng ấy đại tư chị bà rầm mây bon chị bà rầm mây bon tranh chạm phục tít à vẫn đã đầm nào không phục việc trở tay từ tù hơi cầm nợ chỉ sọc cả tệ cầm nợ chỉ tê và đa chân nhưng mà lưu tì hòn chạy bôn để trên chạm phốp á cứ bôn mình chọp a này xong bôn mình chọp a này xong ưu tì hòn chạy tì hò tha dướng miên nằm nào bị phân bánh từ bầu sạch từ bát từ bòn dân đã cố đau cho bà phần này để ai phơ tầm nào bán mình khan mình miên lôi nó không hợp bà đấy có tư để cố đau quát cứ bạc đồng bòn để phần bê tư tam phần nâng bê khuyến gọt chỗ hàng hộ bài bà nế bán chỗ phô chỉ này than lọ lọ tam phần nâng bà nế bàn nè phô chỉ này tam tam phần lại dương hộ bài lại dương xử mẹng đôi an thì xong bôn nâng chăng á đôi chân chăng á bọn ta tự đào dương dương tập bát tập bón dương dương chọp ta chỉ mùi năng ạp hôi chỉ nề than tam phở dương đã cô đào thầm phần năng chẳng hãy ban dương mình chết tập đo bát tập bón sao đôi khi nên dương bẩm pin bón cô sáu để phải xàm xàm phốt bọn ta tha mà nếu bị khọt đèn lái ta tha quất minh sơ sa cô sáu ta đã tê cô sáu đang đang trong tập bàn bón nóng nóng bạn bọn ọt, bọn chồng tôi cao tới nà, bạn sọc xây, bạn sọc xây ọt bồn khoa thầm mai, bạn sọc xây, bạn khoa thật chồng chui mai chân chồng bạn bọn xây nó ảnh nâng hay chìa bánh hà hay tại dân chưa thả thơ ấy bạn bọn thơ ấy bạn bọn tích tích ấy ôi lạp mai ô bạn bọn mai tôi lạp tiền nó ừ, dân vì chọp thả rừng bạn bọn nó chẳng hai bạn chìa chìm nưa ấy xem xây với các chân rai nà chung cao mai ấu slap khỏi tiệm hiền vô mà thợ bón một tia tia vừa khai chương rai chứ vừa khai chương này vừa khai ta rương khôn ai nè cả từ nhu men tên với một khơi gì cả từ nhu giấy nó tham mơ khai chởn chiêng chong chởn chiêng à khai nó sấy tô sầm mùi chất ác của sao tiết hay à chong bàn bón chởn chởn nó sấy cái lô phe tiết với mình nghĩ cả chứ của sao lắm bây giờ vào rộp vô tập côn vô một đại cua thơ ấy cứ à nó bón ở miền tây bón ping mà bón ping tật mà ấy với ai paul tam đang mà nên này rùa hai tờ rương dương trong ban bon nè đôi
đôi chuyện cả thân nó thơm mấy bàn bồn chờn thơm mấy bàn bồn chờn dương plek ta thơm mấy ở thầm thấu dương plek ở đó nè plek thơm mấy ở bên trời thơm mấy ở cao bị giỏi hãy bên sa ma sam phật phạm một bịa nghe nghe nhá phong phép bởi bà bạn kết bỏ phong ai kịch che ai kịch thà à ông pơ na đây bởi bà tư chi bị giỏi đo luôn anh phong đo nét đặt tay phong pơ nó cua thở cái nhé, bơ nâng cú thật phở bơ bơ ná, phở hai việc cắt bong phải dõi khuôn anh phong phải dõi nét đất tây phong phở thở ấy nâng ngày, phở thở ấy công phở bao việc cắt phải dõi khuôn anh nâng phải dõi nét đó tây nâng chẳng chẳng dùm mẹp thơ má bơ thơ má phở tiên cho mô thơ na cơ đôi thơ má bà riêng kê cơ đôi thơ má bà vô thua cơ đôi miền bà ăn cho một phép thà lúc anh phơ nó thật lẹ tôi nà hơi là anh ọt miền từ than su ấy phù hồn bơ hòa ngay nữa tê mà nấu ta phơ nấu ta phơ bước bàn đo kê chờ nó ọt ra thà mà muối thà mà mình khó lấy chẳng á nhưng mà kỳ su thà mà thức cho thà mà khom hòa ngay nó miền xong ba rằm mây chia sẻ ọt tê chia bộ bút ấy ọt tê bà riêng kê ấy ấy nó chết khỏi để trong cao chỉ ai ớt tế mà tha ớt phong ớt họ ngay nó ớt cứt tha rương ngọp tâu cao ấy ớt cứt phong rương nè cột bọt mát mà cứt chè vinh cứt tha ta nâu chỉ vượt họ ngay nế nâu ảnh dây ấy kê sạp ban rương cột trâu thơ mê riêng ấy và tọp bị ngọp tâu tục ấy kê riêng cao à nè cột bọt mát mà cứt ảnh chăng này rương tha ngọp từ nà từ đầu này ngay anh đứng bên dưới pi anh nà cuột bát ma ma cật ở chân này, nàng ọt miên cật hướng chiết mục tu cao đây mà ọt cật, pi môn lập cật làm toàn vô lớp lập cật chờ nè, tại bờ nà cuột bát ma hỏi ngay nè, à vậy để tham phơ hỏi ngay nưng cật tờ nà cuột mình sầm mẹp khuôn ấy tờ nà cuột để sầm mẹp tha, tờ nà cuột tư, pê khuôn ấy phải liên lên cao, khuôn ấy dây lên cao bạch đỏ ngọp ấy, bạch đỏ slap ấy, về chả nhì nhớ tất thơ lên cao này. Ta bên đâu ai miên bẩn xo mê riêng ấy, bịa bởi dô ấy, tục ấy khmên cho non khỏi xa đạp ọt thế. Cất trắng thế. Tại hướng khuôn ai tờ nà cuốn bạch xong xáy thì càng ta chả hay. Càng ta dạp hay, càng ta trồm hay, thì cho vừa ngọp bạch hay. Đấy, dàng ná tam cam chặt cháy nha nâng. Nên này vấn đề bởi cả này dừng dồn vì hạt phòng chứ bác cam phòng chứ bác bốn này nát về đáy cho mà nước nó được mà lượng mình chẳng được dừng thà ế dừng tầm nào dừng đã cô đau chứ bác nó tự bắt tập bóng ấy chứ bực liên tam lâu thôi mấy tính hộp tớ đôi cô xóa đại biểu bật lật phòng nông ca thơ cô xóa tàng lại nữa nghe vì ọt lẹ bóng mà nó nâng tê điệp đôi chi chậm này đăng ưu tiên hơi dương trong riêng ấy mũi đầm bay từ chui sọt sọt mà nước chăng á thì họ thấy ô dương khơi mà nước sọt dương nó ọt chè đăng chỉ mà nước ọt chè so chờn dương trong này nó mà nước ở riêng sâu mà nước ở riêng chẳng thấy thơm mấy thấu khuôn anh không riêng ở khăn ở miên chậm này thơm mấy ở miên khuôn anh chỉ tí bưng sân bàn từ chui cọt bàn đó bây giờ không riêng đâu con mình từ tua phải bây giờ cái nè dừng nè không luôn anh trẻ luôn anh khởi nhất anh đi xong này cà riêng miền từ đó còn muôn dừng cái nè dừng về từ tua anh đi xong đang muôn bà này trẻ không từ tàu riêng có trẻ mà tròn tiền với vô cho vô lắng cái nhé miền trăm bay hướng anh đi xong này nè thì anh đi xong cũng cùng bỏ còn ngày và dừng về mơ khơi cho nắng nổ chồng ngọp sân chồng slap sân tầm nông chỉ nè su thao việc trăm trâu tê ai tê đúng á việc xong cua đại tê bàn là bịa mình chạy prau phở tập bịa bàn bòn ọt năng anh năng thà chặt đại dương đăng côn hay tua đăng côn năng ai chặt bòn miên tại tua đăng côn năng ai chặt bòn nô tua đăng côn năng thô hai tại cắt tình nhu hay cắt tình nhu năng ong thô đám cứ bảnh nhà hay bảnh nhá về cả nơi nắp bảnh nhá về cả nó không mà ha của sao nhiên là sam bồi dọn tu mà ha của sao nhiên là sam bồi dọn năng há chỉ tu bon cái nè bon về cả pe nóng ạ bờ rộ bon cứ bon cả nông chặt pe nóng ạ ăn miên từ trăm chiết khỏi cả đây
bón cát bên nó con quạt đang bắt đầu chẳng á chẳng mà thà riêng là bị thom tôi cũng chụp bạc chè mỏng cả lại nâng sân là tham bạch đập thma chlòi đăng mỏng để thma chlòi hỏi ngay đứa kiêng kiêng ấy mên tên là thma kiêng kiêng bởi vô nèm toàn riêng là bị thom nâng thả thấu lăng thân ạ thấu lăng thân ạ vô hai con sập thom mà đa nâng vô hai thấu lăng thân ạ riêng là bị thom trong đăng thập ở put và riêng ấy mên tên riêng là bị thom nhôm sôm namaska lom cha group chúng ta miền sầm nô muối trong su lom cha group chúng ta tay để miền chặt tơ tơ chỉ muối nâng mật rôm càng nghe group chúng gần nè thưa cá chua chặt thưa sáng bèl khơi mật rôm càng nghe thưa mình sáng nhưng mà tay để miền chặt khăn nâng bộ quạt bèl kha có túc mình bán có túc mình để dạy bán bê khlác trong người này có túc mình bán tất trong người này trao phơi chật bạp ná nó bê được trong người này chụp mật rùm càng nghề bạp ní tiền đứa có trao cài prai khuôn ái bạp ná làm chạc rùm thamai cú ta đăng bò đầm miên lớp bình năng tiết bằng ôi chậm lại chạy lẹ bàn vì bước mật rùm càng nghe ta cột phơ mình sát nâng về kịp này chạy bỏ quát rước có cột phơ ôi à vây đời dân phơ nâng về tư chìa cực kịch đài chẳng á bà rùm càng nghe mến cột phơ mình sát mến về mình sát ta bỏ quát ta vì ấn miên bạc bò đò càng nghe rùm tế nâng về mình trâu cài quát phóng cái chất dưỡng có vấn đề bởi áp hiệp càng nghe mình sẽ đọc bản năng với bác bó là càng nghe chỉ cổng càng nghe ruo mà dưỡng anh dân dân mình ai bà đại bà đòi bàn thế về tờ miền bị thị xa nó không nông rạch nà xung quanh càng nghe ấy ấy về tờ miền ông bà chung về tờ miền xây xây dân mình ai như vậy to được luôn ấy cái dân ai như vậy không ngon và chôm mới được cái dân prab đòn nên ai để ai prab bàn đầm bay chui sầm ruồi mình bay khá dân vậy luôn ai mình bán bên tay dân ai miền bị thi sản to luôn cọt ngắt ngắt đòi mình nói chết miền miền bị thi chở này vậy luôn prab tầm mà bị thi ắt cảm nè ai cài prab cọt chung cái dân vậy to mình bán vậy không ông bị chôm vậy không ông bị chôm bán bạc để chặt cả vấn đề về sai từ lơ sát than là phiệp chuyện sai để tham mình nâu không nâng chứng ở phép đã thơm mạch món ngặt cao đây đường nâng chứng ban mà tha tôi là đăng làm ắt bị càng nghe nâng càng nghe này khác việc chăn chay chẳng mến tay đôi cho mình ban bạc bò đó phải giỏi càng nghe ruồi mày tiền nâng tới đường bỏ quạt à vận tải bao bát, cứ trao từ đọt sải vậy, đọt sải từng chặt luôn phong, đọt sải từng càng nghề ruộng phong. Đời miền tây khác mà chân là vô lại được chầm chầm bị nhôm pro, mà như vậy mà thấy có mọi việc lịch. Cả năng coi nó là pen, pen chặt đầy nước ngả bật đèn nữa. Nhôm pro cọt miền rừng pi bạm cả năng. Nè kla có thọp lưới thầm anh dây chân đoàn này bởi thế thầm anh bị bẹp bọn nó sầm nua nè để mình bê kla dân thắng chút khó là hưởng bỏ kế mình rương pi ca nóng krong mình krong ấy thơ sả lá sả lá ủ bất thà nó sả lá nóng cứ sả lá thông nóng cứ ấp chỉ môi nâng ngả khơn sra bao bờ tôm chẹt đây nòng, nè cá nâng bờ sân nhật phơi chấm miên nè sra cổ vong mà, cứ
cứ à khơn sả lá thôm à sả lá nâu hòn ngay nó còn là chỉ phần này tôi mua bò sả lá thôm này à sả lá thôm bên tên nó cứ một ấp chỉ mua nó à sả càng không bỏ chè đây nè nên hãy chạ cứ hào vậy chạ cứ hào vậy anh nhôm pro anh nâng dây cào và rương mua tiết còn dây mồn nó không bê tạm mua nó mua tiết còn khơi cay bị ca rồi bò khó xa mà này vì khó mà ông đây thì mình xóm á tới có dây đau tâu na đấy còn khẩn thả nâng còn khơi cho về mình xóm còn khai niệm xem mơ tới người lô kỳ tơ kỳ to ấy chẳng còn ai tham gì ủa tham mê đặc kê hay rừng tìm biết rừng sả là nằng hay thay chla vô rồi luôn hay biết mồi cho cả là nhôm bảo rừng lốp mà thằng ui tức chết là nhôm cái thôm thôm ó hay cái che cất khá bạn nhôm thà dây chân trở còn giải thích thế chứ giải thích nó trở về vì pro ấy lục côn gì nè đặng nằm kê gì mê kê nằm nâng bà lục côn chia lục thầm mà đá nhưng mà ôi lục vô lệ và nói dân chỉ mê nằm nâng hay dân thay ở trong vậy trong ấy mình chẳng đâu cùng thua mê kê ấy mà thà chấp bằng vậy kê ở sạp thế à rương ớt đắp chỉ rương mùi tiết dương trầm bồ mùa là hai thằng mấy bàn dây mình ban còn tới bồ dây ớt vị thi hay cái nâu ta mình sẽ đắp à nắng tam tần nào đó bây giờ có prom bàn ớt đấy có thà chứ còn sầm khán dương ban thôi càng nghe sát nông niềm dương chỉ mê được nhôm chứ còn lực luôn còn nhôm côn bỏ nhôm lục côn đang sẹp á, đòn ná còn đâu ta côn nhôm đấy, nhôm dễ được ca khoa, nông niềm nhôm chỉ nhôm chỉ ư, được bền năng chắc nhôm dễ lục côn, phần bờ lục côn mình sẽ đắp, à nắng nhôm ở đây khỏi với thà đằng hay mấy côn phải đẹp á, còn phà biệt đó đôi côn hồn chắc là lấy cái thống ấy cái ca ấy cái miên đó côn đi đấy, vẫn ta đăng thật côn phơ ấy mình xóm nhóm thở ta hào như vậy ta à rương kê sẽ đáp kê mình sẽ đáp à nâng chỉ rương xây mùi tiệt bần thấy nhóm ở đây cái đó vậy nhóm bàn như vậy ọt miền ọt miền mòn dây thắng đăng đai tại chưa lần vậy nhóm ọt phở biển nâng này cái này mà bật cây cả là nhóm ọt hồi vậy chẳng chậm mơ chậm dậy mà chẳng là rương mùi tiệt rương sả là nữa anh có việc còn càng nghe rùa mày cứ biết chạy cứ rùi hời cứ nâng ọt đôi tràn đấy còn nâng đôi phụ mồi bờ bòn đấy rồi có tung mơ nó mà đó plek mà plek ở chìm nón lôi để chạy cứ rùi ọt mà vì ở trong bậc cai nhôm thà lục côn từ sọc cầu từ bờ tề cái khơi nhé cái lại cái phơi chỉ chặt đây cái lại của rúp cái miền thlia trung vinh đa miền nè đây phơi cái lại là chăn ấy một chọp cái lại của rúp chẳng thế hay cả phơi chẳng miền của rúp cả thế hộp chọc nắng cho tao mình nắng đo chạy đây và đó là cái miếng xây của ai gồm đây ớt đấy ớt lò ấy mà tha chả lâu thơm mạnh nhau bờ chả cứ hỏi vậy chả cứ hỏi dân anh nó cài phải bán lâu ta lớn à kia chuẩn ngố dân cài mày cả à lớp bây dân cái dân nó ớt tịch lại đồ của lại anh đó dân cầu đó
ấy thà nó với một tuần giấy dân trẻ cứ thành giấy một cào vì miền à ấy nè à cái tụ tập thể giống mà nó trẻ cứ tham ba giờ bạn giấy mười mười cái nè cam ca cha bạn giấy bà anh nhung bộ ham ham vì muốn bộ ở bàn ham cái bóng rồi cái thơ hào chẳng vậy à lỡ nhôm ở bậc khom ấy vân tay bị cha nam mơ bờ phơ hao thì là hộp chọc với nâu nâng cho ta pin nâng đo chạy đáy xuống ta chạy đáy nâng và tôm chạy đáy nâng cua cho ti gồm ạt hay bàn phà nào ôi thầu rơ thơ hao thì sẵn á chứ mơ ta ta slap ọt chẳng mà rơ ta tha chẳng mà có ta khuyên dây chẳng tế dây chẳng khuyên tụ khâu trâu hình tích tí mũi và mạt song khà và quạt là quạt chà nó làm mùn dương này hay tí pí sao mai mở sao là nó men lôi bỏ cái nạ cam ca men lôi bỏ lô cha nè lôi bỏ thì sát chở nè muốn thua hết rồi nè chẳng dân chọn cài phái sả lá nó lo xó sẹp để dân vây sả lá mùi tùm nô trào chẳng á sư thả rụp hiếp mơ tao mệt mình dân nâng chìm mình nâng ọt miền cầm nịch vên chẳng ai thơ khám miền plong thơ khám miền cầm nịch mà nà con chào kê nâng kê phố mày nè mà chả lùi rưu cò bò sát nâng bố mày sả lá sả chạy hay vây chào thế mà tao mình chọn nếu nào hư giống bả nhung bả có chụp bậc hầm có thà nhiều một bậc hầm ấy ngược chỗ thành giấy ấy là nhung chọn giấy giấy hai ấy bên này mày nó lơ là côn đấy sờ giấy mình giấy của bán bên này đường tì tăng sờ lá nó nhung chạm mơ ta là tập hoa lê chỉ mơ lục hữu sam rồi chia và cái đưa mà mình và cái đằng lực năng nhôm thả chẳng ạ này có ăn phải không này phần tay có chạm mơ là tập hoa thả chỉ mơ mà đong đi lục hữu sam rồi chia và cái đưa mình cái mơ lực năng đó sẽ bàn ạ có thoáng cùng liền đó đâu biết pha từng dây cho môi cái này cam ca cha ấy bây giờ con đâu con mới bà ấy phỏng à dương cất thấp bà của dương anh nhà đôi con phơi chẳng hỏi có những cất về hùa cất cất cà bật phò tập bền giấy men say bà giấy bây giờ hai phò cái nó không bao giờ cá men con có vô chẳng đấy có thả chỗ cái đọ cái đường đường chào tàu phơi cả từ trường bàn bà rì xuân bà rì ấy hay phơ sạch bọt chung vầy nông chân đôi mà thà chân thà cả nghĩa bà sân chì vì rương bọt kế với mình bạc đọc cả nghề ruốm à nâng dân bạch từ khai kế ấy có bán ai bạch dạy bà này có cái bà chì vì chì cả nghề ruốm vì bạc phò bà dòi ruốm vì mình dạy mày cả nâng ấy vì khôi bà dòi chẳng bàn mà thà chào dạng mạch nó mình chơi nhé tôi là hiệp trợ sau đây nhận na từ tiền rồi lady lối lùm cha kêu cái này trong bàn sập hơi chia từ sắc ha sập pi ta từ rồi cái lại na tê bờ mô tình nia miến á nô mô tình nia miền chẳng á khơi kê vô mà chạy chạy nia đài ờ biện nụ mô tình nia tay mà đón ọt miền nè ọt miền biện năng nghề bờ biện nụ
bảo bịa mô tần nia ta mà đó miền trầm mụ nụ mô ăn miền à nụ mô tần nia chắc ăn miền này bịa nằng bảo này dây bịa mô tần nia bàn hơi nằng ạ nụ mô tần nia bàn vấn đề miền này xem khnề nấu bê để dân để dây tha mô tần nia prai tha sực đây trai o sực đây rì rì vấn đề rì rì tại anh tại anh chẳng á rì rì tại anh tại anh đối dân đối tha nhóm miên chất mô tần nia nè anh dây chẳng bàn nhóm miên chất rì rì nè nâng ngày nhóm miên chất rì rì nè nấu bê đây bàn sạp và thua ấy chẳng chất nhóm nó cứ mô tần nia mỏng cứ rì rì mỏng phần tay đó là dân prapi anomo tần nia ri đi đái có phần tay ri ri ta mà vậy đại nhận được tay thôi là o u thì họ tha nắng về mình mày ri ri tại ai nhé ri ri miên nhận được tay chia ở rầm u thì họ tha khơi cô nâng cắt tình nhu hai bẩm ra miệng đa bị đa là o có tre o chỉ mũi nâng sực đây là o rồi bỏ cô nâng ai nè à tri o nâng sực đây là o rồi bỏ kề nâng hào thá anumo tình nia nghe nâng này anumo tình nia ai dân cùng chia ta cho thằng ở ta a nâng về cọ nó bờ a pạ để sai à nâng về mình men pi a nụ chẳng tại mặt đó cứ a nẹ à nâng bàn bàn a nâng a pạ để sai tại bị ăn nụ nó cứ cứ bị bên chân thầm mỏ bị ăn nụ nó dừng đắng này unless man and wise đôi ăn nụ và thiền wise president này dừng ai bờ ăn nụ mùi tiết prai thật tam đôi dừng congratulate ai mùi dừng này chẳng bị vì mê rước qua bảo vệ cũng chết à chênh màu vì này chạy tiếng ọt đăng tư ôi cả khơi ạ ạ nâng lưu bị ạ chứ với mình mình sợ ta ạ nâng ạ cọ đôi khám ai dương hào khá này ạ này ạ nô hồi ná nâng ạ lưu bị ạ cha chứ ạ chạ rỉ dạ nâng mình bị ạ mà ạ mừng thế ạ nâng ạ nâng bà ta tu tâu bà ta sọp bà ta cây lên cái ná ai đó tự ạ nâng đại miền bịa thả ạ phị nâng có là o ạ tệ nâng có là o cài lên đôi chìa ạ tệ đây cả hoạt là đại lơ là đôi ạ phị đôi dân prao bịa thả ạ phị chuồn ạ phị chuồn prao thả chuồn và xa phương phu mên mên chuồn à cọ nè đôi ạ phị sai áp bị sai prai thời chỉ ca tổng công tổng cao thì thời dân ọt chế chứ là khơi bị ạ nó ọt là hột phải là ọt là hột ạ đại miên này mà nâng tật tê prai mà nâng bạc đại sai đo tệ ạ nó chênh mau bị nẹ bộ bộ bọt nẹ ốp bật xạ không bật xa và lấy á ná thầy nẹ nâng kê là tư chìa ạ rư có ạ nẹ đôi chỉ ạ của sò lúc về mến ạ chân món này về mau bị nẹt và là cái plat tôi chỉ ạ về tôi chỉ ạ của sò đôi chỉ ạ nụ lòng ạ nụ lòng xì mến mến mau bị nẹt nó nghe mau bị ạ nụ nâng tầm món đôi ạ nụ lòng mà nhiên đấy nhiên là bằng ao ôn tư ấy chân ta và là lớn nâng về vì nè prajing ta ping na ping này đang chia sẻ đấy cha khai đang mình hiền dây từ tiết đã bị ạ nó mô từ nè nó còn khai vì ở trâu mô nè còn làm mô nè chẳng còn hiền dây á hiền dây ạ nó mô từ nè chẳng còn hiền dây thằng ạ nó mô từ nè nó bị là o dân bậc ca ở kê vì miền này bị ạ nó mô từ nè nó mũi dân tre o tam kế mũi tiết ạ thôn dân láng cứ prap ở kế tre o tam dương chẳng á na là xôm ạ nó mô từ nè bon nhom chẳng mình dân nè nè tre o thế à nó dân áo nè đợt tới nó tre o chỉ mùi dương
ta đã dâng pran dâng khiêm sôm ăn nằm mô tình niên nơi chùm này bôn rồi bó nè bông rồi có lục bông anh nó dâng nè trí ó chùm phút xịt đây là ó rồi bó kì vinh anh nó bị lơ thôn nè dây bịa tật đáy lúc bần tay viên nơi nông rục bíp đầy ca nè dây miên nếp xinh nè bà khiêm sôm ăn nằm mô tình niên anh nó dâng nè trí ó nâng xịt đây là ó rồi bó kì bà dâng bạch bịa khiêm bà bịa tật sôm ăn nằm mô tình niên miên nê ta sôm nè tầng ọc nè nó trí ó nâng xịt đây là ó tầng ọc nâng ạ chỉ mùi nâng nhầm đại chẳng á là ngày khơi mà chỉ khơi nãy phân à đừng bỏ sai tây na tây nấy đã bờ trình mau sơ tần đã chu na ót chạy phong chẳng đôi chỉ bị ạ nô rắc khả na bật thiên nệ ấy nó bị miền ạ nâng đại ạ nô rắc khả na bật thiên nệ tam thai là xa tệ khả na nô bật tiên nó mau bị tệ khả na nâng อนุปเตียนเตขณะนั้นอนุปเตียนมาดองติดถ้ากรมอ้อยแต่เคยเปียอะนั้นสัตตนัยปะได้ใส่อะได้จิตนัยปะได้ใส่คือจิตอะได้เมาอมปีเปียท้าเนี่ยอุปสรรคเนี่ยปะได้ใส่อนงปนแต่อะคละจิตอะอากุมอะอากุมแพ้ตาบานอุติหอท่าเฮาเสะแพ้ตาเมียน มองไปหูรู้หูเทียนดอกประดับเบี้ยท่าเฮาเสะแปลถ้าบ้านเมียนเฮาอันนั้นไปทรมเมียนเฮาเข้าใจอ่ะได้ก็เป็นแต่เหมือนมองไปเนี่ยแต่อ่ะนั่งหาแต่อ่ะกลุ่มอ่ะได้กี่จบบันท้ายดังใบดั่งสิกระได้กันแต่เชื่อบ่าโดยกลุ่มเมียเสะตื้ออ่ะกลุ่มเมียเสะบ้านตื้อเฮาแปลถ้าบ้านแปลถ้าไอ้เวงจังตื้ออ่ะอ่ะกลุ่มนั่ง เวียนวิเยก็เกจบารอไอ้โดยหลับมือเรื่องจันทร์ก็ทำเมียนไปคลาบบะมันเยอะเมียนนาทากัวเราสิ้นละอ้อบ่อจะมาเหมือนเยอะเมียนนาทากัวได้ใช่หมอกปัดนาปัดในอดดังไอ้นั่งนั่งไงจัง ញាតិញោមប្រើចោពាក្យដែលយើងធ្វើល្អអីអីហើយយើងប្រាប់គេឲ្យត្រេកអរជាមួយនឹងបុណ្យកុសលរបស់យើងនឹងយើងប្រើឲ្យពេញមាត់ទៅឲ្យពេញមាត់ថាសូមអនុមោទនាអនុច្បាស់ចឹងទៅនឹងអនុមោទនាចឹងណាកុំអមោនាដូចបឡំបឡំមោនាអីចឹងណាកុំបឡំចឹងចឹងឆ្លើយ สมนัวนั่งมาวิ่งสูบปีเปียเหม็นท่าเปียนาตรึเปียอะนุโมตันเนี้ยนั่งนุโมตันเนี้ยจังจำลายตัวท่านนุโมตันเนี้ยนั่นอันเมียนเปียนั่งตัดเตนุโมตันเนี้ยจังอันเมียนเนี้ยคือเมียนแต่อะนุโมตันเนี้ยหายนั่งโมตันเนี้ยแต่มาดองจังอ่ะเมียนแต่อะนุโมตันเนี้ยนั่งโมตันเนี้ยปัจจัยโมตันเนี้ยรีรีได้แต่รีรีมันเนี้ยมันเนี้ยลุนไอ ยังรีรีแต่อันแต่อันจังเตอร์มือตัวรีรีแต่อันนั่งเปียโมตันเนียนะยังเถอะบนครูนยังจึงเครียดทลายครูนยังอันนั้นยังโมตันเนียเมียนในไทยยังเครียดทลายยังตรีออครูนไอ้ปนแต่ดอลต์อะนุโมตันเนียอันนั้นตรีออตามเก๋หรือกว่าเก๋ตรีออตามยืนอย่างงั้นอนุนั่งนั่งอนุนั่งคือถ้าเปียวิอนุจังตะมองอันเมียนอะตะเตได้อนุอนุโดยยังเปล่าเปียอนุปเทียนนี่นั่ง ยังปนังบ่กลมคลายใจอ่อนอ่อนเข่าเตะเปียอนุโมตันเนียนั่นคือทันเยอจะบ้าจะบ้าจังเตอแต่ยังดังเปียยังคลายเยอะได้โดยเปียกรรมบุชีอะยังตึกจำบัญญัติกรรมบุชีคลายเปียนกรรมใช่เวทตัวจะเข่าเปียตัวเวทเนี่ยทำไมเกิดปิจารณาเมื่อกรรมปุกรรมปุนั่งแต่เมียนะ เมียนกัมพีนะกัมพีก็จะเซก้อมวยจึงโมอันนั้นเหมือนกัมได้เชื่อมเปอร์ไอ้เนาะคนละกัมปุนั่งภายตะเมียโดยเชียเชียนั่งเจนั่งภายตะเกิดเปียตะกัมปุเชียนั่งเปียสมาร์นั่งเปียท่าสุวรรณภูมิภูมิได้เกิดเมียกัมปุเชียนั่งเมียนในถัดเจ็ดดีได้ได้เกิดเมียปฏิได้เกิดเมียหาตะกัมปุเชียเมียนตุคลายไอ้ยัย ตอนนั้นยังเว็บเห็นยังมาเว็บมันจะบังตัวยี่กอมปุจิกอมปุจีนะตัวกอมมันมีกอมซิลตึก
cầm sau ấy chân tớ nó bên Campuchia với Campuchia chân tớ bao việc phải thở cả lạnh cả mía cả đó Campuchia phải cả sấy cả cầm siêu tức cho nâng ngài chúng ta mau bị tịch hệ chúng ta mau bị ả ca chê mình đòl ưu tiêu hợp đôi miên nâng miên chẳng nâng ngài miên mua sả an nâng nấu ăn thả miên miên bán á ná miên bán đồ miên phải miên sả y thống sả e hay là vật chế ná sả y thả miên đó ná miên tỏ dương an với mình chứ bác tụ đam đam miên mục tế hỏi rô xì miên nó với tàu chị trẻ mình của an miên hay đừng miên nó an với mình trừ rồi chân tức tụi vô thá đam phải miên tức là rô xì miên phần là nè đam nó cột an là miên nó tầm mũi phải miên phải miên phải miên tới chân tức là đi tiên đừng tiên chứ cho lom được cái này an với mình trừ à tiên đốt nó sẽ yêu thông đây à tiên ao tiền nữa tôi sẽ ăn được nổ cái này việc xây cái này đại chẳng hạn nên là hốt đòn muốn lột sột muốn nó đặt phải miên ở lột bài chứ cái lột rồi xì miền vậy tôi chơi chúng ta về mau bị che về mình đó chúng ta mau bị tịch hệ nó vừa tôi khó nom này tôi khó ở chẳng đấy chẳng mình chỉ ấy thế à năng mau pi mình đăng bạn mà chỉ từ bằng hà prap khắc là tại từ cài prai tịch thệ còn năng còn mình nghe đấy phần mà prap ban từ nè na để có phun từ chọn đăng như chẳng á na ồ nè ở lọp rin và lấy đò lư kềnh dây tàu u ạ ạ chẳng đăng say thế ạ nụ mô từ nè tại dương ở chết lư kềnh dây chẳng thế ai sòng sài đại ô sòng sài tại ạ ạ năng bị ở là o mến đò chẳng mình hiền tha mấy lòm lòm từ tô môn nè mà lừa chừng cọt tha mấy công thá cọt hiền tha ác khai việc học đôi khi tha mấy việc không nằm nè hầm nàng ấy không bị nè bỏ sai ấy có khai chừng từ nuôi chỉ vật nè sặc xa nó chui sợ xe tam tham ăn dễ năng nộ mơ cọt xe lột được vừa sợ nè bộp bộp bót còn nè upa sạ kiện upa sạ kiện nó cứ chỉ bạn đi xe đó ông lấy smile nâng no rồi còn not nâng này còn tay à cúm mền này mền prai no rồi not chẳng này sầm đầy sự cái đấy căn thì chứ bà thà bàn cào la rồi có bàn miền này chẳng Piron PS P Gore Khang Thbong Nhiệm Gore Cả nè sẽ đạp bóng và hạt chất mùi chân nàm hái ca bần dô rồi bóng priệp đô chì chà bạp Sama mạt chẳng bà sân chì miên tu sập hiệp nơi bị khẳng cõi kiện ở nế chênh mộc tiếng ốc mình ban mình lại mình lòm lòi mình tha rương phơi chất rư rương rào xình xình lái bị xế cả nà bình chất chìa môi bịa xâm đây rồi bỏ vỡ ông trông cần lái rồi ông tha phơi nút khâu hói hói có ban bằng hành phơi trấu chìa mô lật thàn cứ ôi nẹ sạch đáp ban kết bị chà nà cả nà xôm ô bộ côn vỡ ông khlang nà ngày nít karana xôm xua nâng chăng ôi bóng bỏ sài bì xâm nua karana thlop rin phía xa ông kê có bần tay kào nó mình chế an xó chế tay sơ xế ở lâu nít karana rin phía xa cổ rế có nấu tệ bạp nít tiệt karana chăng ôi bóng bần dốt bị bọt phía xa rồi bỏ bóng nông ca rin phía xa bỏ tệ khlạc lá đó là khi mà karana có đối chia nẹ snap tăng lại
Đó thơm à riêng sâu chạy đấy. Anh đang viên lời lời vật thọ bầm non thà ta dương này riêng đầm bầy ấy. Thơm à riêng phía xa bí khó khó này riêng phía xa buồn đừng ạ. À. Để prama lọ riêng. Phía xa chân nó riêng lô bàn mà nó tự thì nó chạy. Lọc gì nó chạy đây. Cô quên có quà em thêm tình tích anh xin thêm tình tích anh xin rốt vào đây lọc hay phía xa thấy riêng chạy tài sơ xê hay nâng an bố riêng thó ca nâng dương ở toàn miền sơ phơ khả mai dương chả nê toàn bàn bỏ bài chả nê à bị thòm ấy ấy nâng ca nâng chạy đời xa riêng an mơ sơ phơ thay ấy an dư dư tức là an sửm liêng thay nâng mình chong an từ tiết bạc sơ phơ thay như vậy khai vô vào rồi chẳng nè đấy chết chắc bạc tức an rù khai chẳng nè class man khai an khai bởi nó bị chết ấy chết ta bắt đó ôi như vậy chết ta phi rạc non chiên chiên ấy bắt đó ọt miền dạy tiết ấy từ từ tình ấy chán lắm tình bàn bần bần dây bì sập hầu thua hầu ấy gặp bọ bà này mà bị ấy vô dân riêng riêng tại an rồi prai dân riêng tại chăng sang giờ cắt chăng đấy riêng từ giờ xe riêng tại prai ấy tham mà đã bà lấy chăng tiết hốt đó khai kru bà liên bà liên bà lấy tiết vẫn ớt chạy dây phóng riêng tay chan tay bị dốc ấy khá đấy vẫn là riêng tại lệ cần nặng tay như chăng tiết tay dân ớt vô mòn như vậy chẳng phía xa để mình để giấy kia hạ thật phía xa ngọt nâng ngay bần phía xa từng ớt ổn viên phía xa ná ngọt tế xâm rạp nẹ để giấy ông lê dân có riêng là biếp phía xa ngọt đầy đôi thma riêng tập bốn riêng cháu ná riêng vừa dưa co high school nó dù phâu nó chung mua high school nó cầm ra nè vì nó chích chọc part of speech nhưng riêng hay modern English grammar, practical grammar, hay English in use, hay prai cái sai chớ nó tự cài prai nó còi vàng nòng mọc cô chứ, bịa politics, bịa say say bịa sệt à, chừ chừ bịa bịa pon vô bài sệt tự cạch say say ô, chớ chớ nè, bật bật từ giờ phơi bật từ cái sai bên giác khẳng, buồn dây tấu nè riêng bây giờ co chớ anh dây tấu khai khó. Dương việt đào bị trả, dương riêng đào bị trả, dương riêng ắt bài thầm mà chiến, bờ riêng tam bài thầm mà chết, ắt ấy được được dương riêng phía xa khmer, dương riêng tam bài thầm chết, natural, dương riêng dễ mồn, nhá, dương riêng phía xa tì pì tì bái dương riêng dễ mồn, thế cái khó tôi cái này, dương riêng bây giờ co mồn, thiết bất bờ riêng tam bài lệ cái nạn thầm mà chết mà cứ tham mình thôn này, phụ dương ắt pay ắt rui khai khâu ấy mà này. Được con khmer nhá, con khmer để riêng phía xa, khmer dương ở chân hào pa hào mạ, hào bục hào mai hào mai hào ư, rồi là bỏ mùi mùi nâng hào không đang vào mà đó, vẫn hào tiệt hào không mà nói hay khmer mấy bạn bạn chết tao rui chấm ran lươn dương tao buôn phèm cho nó vô lo lên, vậy ban lo lên, tham học riêng tam lệ cả nè, tham mà chết ăn miên thiệt khăm mà nó còn đang riêng riêng nè ngay, dương thông dương riêng phe xa dương khăm mà, nè ngay, yên vậy lại khâu, hay việc bột xăm nè, khăm ai dương bằng áp khnề phong, ô chẳng vậy đài, chẳng bằng đài chẳng nó à, chả bằng áp khnề nó cầm nát ở đây chìm ráo này, dương mưa dương chụp kêu bò té hay dương riêng ban khạc là, về dương say sorry for my poor English ấy chẳng tới cái đâu no your English is good là cái xa xa cái lực tự chật cái thôi bật thà cái đăng thà ông lê giống việc on này bần mà chú kru bò tê mà nẹ rồi mang dây thà on cả đó no you better than me you can understand mine but I don't I can't cái này có từ sao dương á, nhóm
Ok, bằng dây bị bịp ông lấy, nãy anh mới đo khả nhóm. Bần tay nãy còn ba chuyện khả nhóm, sao nãy anh ai vô khả nhóm, anh dây mực khả nhóm bán tay, bần này anh dây phía xa nãy khả nhóm ọt đắng này. Khả nhóm chạy thả mũi đó, chạy thả ông lấy đó. Khả nhóm cái lớp chặt, tực chặt dường chẳng. Dân dân riêng xa xa đôi khả nhóm rưu có xung cung dân nó cài bà à, cầm nít bằng ạ bật tụi khả nhóm. Bởi khơi khó, cũng sao chui cài cái này nè khinh khâu nè ổn nè anh đang kinh dây chạy là ồ chẳng cái chạy mua tiền bạc đấy à khơi cái này dây khóc sao ấy bởi dây bị plau chặt với ạ à, có sao bạc anh đang bị lẹ cần nạ mơ nghe bị lẹ cần nạ sao chấm o cái này ai bởi khơi cái này prăng dây ấy co từ xa lực thực chất cái này tới nè ổn nè anh đang dây bị dục thầm thớ kinh dây chạy chẳng đối chia sẻ lá đối chia cả lá anh có riêng mua đai bạc đấy bốn khinh về cục tì cả lại nhỉ nè ngài chân bờ riêng trong che hình giấy dây dây hơi ai có vật sập hơi vì có cháu sân recently I don't care much about grammar anymore I just talk what I want to ở ngày nít bậc kịch bì vì giờ có mà chảnh bị môn này bị môn rồi bị ai na cal ấy nâng present tense present continue present perfect continue chân tàu pa pa tinh lần tích subject plus is à lỡ chạm ấy đừng say hóm khó hà nội phải yok say chụp khó lấy vậy đó chuyện vậy đó đẹp kế đó mà khó chui cài không ở ngay mà hiền đó chụp hiền đấy cái này đọc về vậy ai Việt Nam chết su kế, ai chọn Việt Nam tha tham chết tha, của tham ăn chết men, đại claim tha luôn này chết họ ngay là ngung chọn họ à phía xa nó liền mấy cái viêm đôi bò dưỡng này, này nó bình dây thố sẽ đáp tới sau, à, ok, đọc bên kinh dây hướng ấy sáng, tham ai đi đây, thấy nhé, số mấy tập phía xa tham ai dưỡng gần đó, nãy nãy đã tha được chết tham ai ở nó với ăn chết đi. Đức thầm trên này dây dây ấy nấm ấy kế nấu khănong area bảo thầm để nấu khănong cả phải vô bị chỉ vật ấy bẹ pon nó bị thua chẳng thế ở thầm từ dây sẽ từ cách phía xa thầm đúng không ở thầm dây sẽ từ cách màn dây chân nhỉ ở thầm từ dây này sau cái phía chấm nua đốt tớ dây chân để cầm thai dương chạy thầm ai ở thế phía xa ông lấy đôi cái này vì ở trăm bạch triệt thiệp thập bình này chạy bên này bên nó ở thế nếu sử dụng máu phía xa mình mến chìa chúng này bị chìa bật bật gọt đấy nên này tôi tới riêng vô chùm niên tức chìa chùm này rồi chìa thơm mặt đá dân cao ở nơi tình ná tụi bây mình châu sở lá cầu với chết đấy à phía xa nó phía xa general nó à phía xa tu tư nó á chạy vô sạp bàn ngó niệm bạch châu sở lá đấy ôi ta sạp chìa phía xa luôn ấy mơ rương phía rương ấy ưu tiên hào định nè rơ mơ rương phía chẳng chăm bạch trình vì sự khóa chia lại mới vô đường ngó ôi ta cứ bỏ bài chứ không ai mình chẳng nâng à còn thế ôi có từ từ tay anh cao đấy ôi tự đặt nòm rương cao đấy ớt đấy ôi đặt chỉ không ai nữa đặt cao đúng không mình ôi ta chê hình dây chê thật giấy chứ mô ta chê phải xa không ai đấy vì tôi là miên là chìm niên chìm miên skill nó không năng tiệt sẽ tự cách với mình chìm niên khăn sẽ tự cách chân tôi đò riêng mà đang chấp bắp đò riêng chấp bắp tiếp bàn chè chẳng hết nữa và lâu vâng một bánh thay bọt bị sao mấy à vì dân trong chè ấy hiền nắng trong chè hình giấy nhảy trong chè xế dễ trong chè án án men khẩn là án hay sợ xế tôi chè hình giấy ấy ớt đây cứ khó sợ lại chẳng bằng thầm à ca riêng từ bốn không sử dụng riêng ở ban trần thì các ông lấy nó chế an chế ấy tự an cũng uốn nhôm pro cả nấu nến đó nè an pro chân thấu nhôm còn sờ bài chật đọc phim chụp bò tới nhiệt cả có thể ngon có ngon mà có thể ý hay an lưng là ồ an lưng snap tu lưng lôi hay mấy mình dậy mùi kể bạn hẹp quẩn vô còn đại riêng nó còn đại riêng phía xa mà thắng khó khăn nhiều à à thà mà à nó bị mẹ xò mở
năng đòn giấy vì ăn miếng sò mà cứ thằng đừng trâu ấy vụ cọt cọt thay cọt khẩn thuê ca cọt cọt nó thuê ca nơi chết prom đài Việt Nam ấy cọt giấy cho giấy lắm cọt cọt sẽ đáp khnề bàn thầm thầm một tình đấy tình nữa cọt đăng khnề ở hải còn đang riêng là sò Việt Nam phòng cọt đăng hay đi ăn lồng roi prai lồng ru hay mệnh giấy mình tránh cọt chứ cọt riêng mình phía xa Việt Nam cọt riêng này cọt khẩn nữ thơ ca cọt nơi chỉ còn chlo với cả nắng bài màu vĩnh nơi prom đài nó nè chân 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 giấy tôi lần dậy hay đầm bay ở dậy chính việc tôi là cổ vật à sự trâu dân mũi chính cứ là shyness hiệp yên khăm á nè hiệp yên khăm á cứ chia sự trâu đồ thông một phật này nè riêng phía xa ấy cái đó hiệp yên khăm á ở hiện dậy đó cứ chia sự trâu đồ thông một phật đồ bọn nè nè riêng phía xa ôi ta đã xa về tục hay chăm chăm dương vậy là o sân bàn dương vậy no it never happen ọt đại cả là bàn tỷ để đến phía xa tiền lãi á ọt hạt giấy hay chăm ôi về là o mong bàn giấy never happen xong bây tận này thứ không để cao nâng nâng quát ọt chăm perfect sân bàn quát giấy quát giấy bị tập bết tập bát mau nâng ấy anh nâng hạt riêng đó là cái nào thầm chết đang bắt bị sao riêng nó chẳng phải cái miền bắt bị sao ấy tiền đắng ấy phần là tham à feel tha anh vậy ban kháng đời xa tham à chụp qua rừng grammar ấy nhẹ nhảy đó vậy ấy để chọn vậy giống đó ấy khó hồi nãy sẽ đắm chui cái mà vợ đằng thật tham à khó hay không sao chui cái tại sao tham à mơ nghe là thằng ấy ở miền cầm nứt sạt tháp này vút đi nè phải cùng sập cổ rộp máu đôi dịch đầy cổ rộp chứ đẹp lá và ôn cả nè quạt chung ngọt hả mốc cổ bó chọn cả prác miên báp đại rực tế cổ nè chui phần dồn cọt hơi tay quạt chọn ban ca bình chạy phì lùm chạy cổ rộp xông lùm chạy cổ rộp chui bình chạy đôi dịch đầy ảnh cổ rộp hóng xông o bật côn lùm chạy và dồn thàm mạch tử tích dồn khó khăn nè đời trong ca prát mình ban rọp chôn được không chìm nuôn khó pram tê chẳng á chìm nuôn đại khó pram mình chuyên mà nu chuyên sát chuyên sát ra vụt chuyên thăm pul chuyên tức sở vận chìm nuôn đừng ở nâng tớp chìa mệt cha chỉ vẽ đại là cổ hoa của vị trẻ chẳng hạn nè nâng đã chom chẳng đầy mà đòn và nó cao bị nu bè mình bẹp con đó là dịch đây sọc tục bỏ kế mình nom kế ở cao tục đội chữ ca sầm lạp a để điệp rọp mau nâng chuyên mà nu hỏi prot pra chuyên sát hỏi prot pra rồi có hỏi slap ấy nâng rừng chọn ca prạ ní mình rọp cho nó không chùm nuôn khóc tê còn tại vì ở sài đài ở sài lời dương không mục là bò rồi bò dương nâng tờ dương từ đòi ca ăn được cuộc là đái rồi có đòi ca vô thay ca khúc khóc bộ bộ pê sân cọt sân cần pê ở chân viên lời dương nghe bà sân chia từ đời ca ăn được cua đá ai bón tiếng u ti ho tha thầm mà đá kì kì vô phe rồi khpu và này vẫn vô phe rồi tít chiên kì tít buồn nặng này ngay tái cho con tra trầm trừ nó bón tiếng vì mình chết ăn đặt tít nó không nắng bón tiếng hai vẫn ăn miên tô bọc không thôi ấy nắng cứ sma chết chỉ càng nghe sma chết thử song thử ấy tam pe về lia chẳng cứ ở bên này khó to thế, nè ngài,
men tư chỉ riêng mà cha chỉ vẽ nè nâng riêng prom ta nè bây giờ priệp tư à lụ và lòng cái bạp tại bởi chọn cả cái khmien tô hay đòi sao khmien tô tu ca prạ riêng khuôn tích ở đây cả ta ở bởi khuôn pê tư về bẹp bọn nâng ca lụp luôn ấy dường được mà thô mẹ ta ấy bởi năng này tại ở đạch sát lọt ưu tế hoa tha dương chọn vô ca bởi mát các bác này ở đạch sát lọt vô ca ọt bạch ấy bởi ấy phép chứ ba thả lôi bởi nế ca bởi nè prạp chứ ba ọt mên lùi ấy nâng à tại bởi lụ của họ kê ở năng bản bạp thùng thì họ thà tinh máu ta pram pon rí lê cắt thay đó cái oi mà mơn ú khi mà tinh máu bổng bay pon nào ấy có họ cái bạn rồi chân tới to tới cho mà pon đi đó lâu chân anh ta mà pon nó bần tam bứt chân anh chẳng chân năng khi tâu ấy tại dương ở đa khoa là năng mình ấy hay men tên tới nẹ lụa chân bao mình có họ tôi bạn luôn vào ngày vua vua nè tinh nó cứ trong ở đây của họ đấy cái hình dây thoáng ở tinh nè business đo và cài của họ chẳng bảo priệp thiệp đừng lụa của họ ai đừng chọn cá ở đạch sẵn lấy tụ bay cá của phụ tích ở đâu ấy rút prap tròn thì họ thả lấy chạy một pon đô la mặc hai ca của man phép tròn ọt lẹ xong bây mà riêng có ọt lẹ đây cái nhé tròn phlưng trong cá tròn phlưng đó hãy nó sma chật thằng phần nâng của ba này khinh cái sma chật ao vậy tay lụa của họ xây cái này lụa của họ mang lụi vẫn dương ọt sau khoa là đường năng này ăn của họ kê bán chờ của họ bình nhập xa chẳng ta phần à thật mà dễ tôi cần lụa bạc bò chờ hơn phần à mà cần dễ đắng này thà chọn cá tu bay thay cá thay tích men còn để práp tròn vô phần ná cứ práp thả vô phần nặng cái nhé tròn phẳng kê sma chân ao dương tròn phẳng ăn miếng của họ này là tham ăn được hơi cả đồng pin tham ăn được căn lôi luôn này cả năng nó riêng pin tự tính phải trường tam trăm đôi cái cắt đọc trăm đô la anh tham thắng lâu anh tham mình chơi to thay nhẹ nhảy bên là chúng mày cùng lụa thay bế hay cùng bạch ôi thầm thay đào mà được cùng mình chân anh ấy đây ở chân anh khá tức bên là còn chân anh chân bế dễ rúm ở trong to thay hay cùng ôi nhôm anh và bạ ở trên anh khai thác tay cầm trên anh chán vậy đang có thắm bởi dây đôi để côn chẳng men ấy lục lá màu to cả ná đục sấy chứ kinh dây cái nẹt thử bon mai cả ná ấy tầm tổ thơ cả thân ấy ná đấy ta để côn sưu chứ cả ná lụa thật lai đám ọt nè được thử bon phong chứ đọc là lá cuối nữa tập đi bên mắt cho phèm là lá đọc về nó có phép lại đá mà vẫn tam phất có trở nên tiện đập về mà bẹ máu xiên tích miên mà ông tiếp tục tình đại tình đại một đôi khné hàng tà môi không ở khơi mà bẹ chẳng đá lột xua đôi khné tình nè tình thật mình để cho lai mán đừng dây vô kịch đến nó sầm nắng từ tinh bạc nẹt thợ bón cái lụa ơi ta đọc được lá lục sỏi sầm nắng đọc được lá cái nát tinh mình tinh tập phèm được lá thôi nhỉ khi sao chân tròn cả vô về dớm tăng được bảo biện thật phượng bồn nâng chân anh màn song say ta chân anh men chân anh phèm được lá vì tham ăn vô lụa ơi lốc phèm đà lá hay bọc cắt trên đâu trở lên mà đà lá thì đà lá tiết hai lần chẳng bờ sân ưu tiê ho thả bờ cọt tinh máu buôn đà lá ưu tiê ho chẳng á
bởi chân nâng á, bà có tình mà buôn đồ lá ấy có thla, cắt thái đọc pram đồ lá ọt toàn khỏi cho nói bà nâng ọt toàn khỏi nè tình buôn đồ lá bê kê xua đầm lấy cắt đọc pram đồ lá ọt toàn khỏi tại khóc thoáng để chơi thá thái đám đọc đồ lá chẳng phải là thầm ai đọc đồ lá không cầm đất thầm ai cực mạch thầm ai cực thầm kê ọt bàn chân đánh vì thầm ai tê thầm ai ní cứ thầm ai đào bỏ kê kê ọt bàn chân đánh vì thầm ai lào thầm ai cực chân phần thiết bất kê chầm đánh bàm mùi đồ lá à bàm mùi đồ lá nâng hay chú mô thả lùi nhớ lại bàm mùi đồ lá nâng hay chú mô thả lùi kinh sao chân tròn cả vẫn mà đong tiền cho lụa là mạch tử bầm cắt lại ở khu lụa mạch tử bởi trong trầm trâu tam thô mình đại sản lụa bèn cắt mà phải là gọi đại sản này cái to chứ to đó à lâu là bỏ việc thay nhưng tinh máu của thay tôm của thay đấy tập phần nét bằng nhom lụa ban từ lâu cầm xôi sai chán nhom lụa đọt đờ la của nhom của trâu ca chẩn đánh khá đấy mình chẩn đánh lụa mấy cá cái thong thong chứ chẳng kế có ai đọc đó là đại sao lấy ọt đi ọt đại gì cô dương ọt có họ kê thả tinh đọc đó là thì dương trần anh mà hưởng bao dương kê prom aoi kê có đăng tha dương trần anh này tại à tha thay đa ông đọc đó là nè anh ấy có họ xuất nhé dương chong ca ở đây thế vẫn khả năng dương cùng vô ca khu phê ở trong tư mình ấy thế.